Salam alaikum. Bonjour tout le monde. ديما معكم فهمي محمد. فتتم في فيديو جديد اللي غادي نكملوا فيه لا سيري ديال لي زيكزارسيس اللي كنا بادين فيها على لو شابيتر نيميرو 1. ووصلنا في هذا الفيديو نشوفوا ان شاء الله لا سوليسيون دو ليكزارسيس نيميرو 3. ليكزارسيس نيميرو 3. بون في هاد لا فيديو بحكم ان عندنا بزاف ديال لي طابلو غادي نحاولوا اننا الى لاحظتوا في كاع لي فيديو كنحاولوا ننظموا الخدمه ديالنا دون دي طابلو élément calcul montant يعني كنحاولوا ننظموا الخدمه ديالنا في هذوك لي طابلو. هنايا عندنا اكزرسيس شويه طويل فيه بزاف ديال لي كيسيون. بيان سور غادي تلقاوه نيت في لا ديسكريبسيون يعني بحال لي زوطخ اكزرسيس. غادي فيه مجموعه ديال لي زانفورماسيون غادي نحاولوا انا درت لكم لا سوليسيون ونحاولوا نشرحوا من لا سوليسيون اللي عندنا في لو طابلو. دونك commençons d'abord par l'exercice. Exercice numéro 3. Au 31/12/2019, le compte de produits et de charges de l'entreprise ABC se présente ainsi. Voilà l'ensemble des charges d'exploitation, les charges d'exploitation. Voilà l'ensemble des charges financières, les charges financières. Voilà l'ensemble des charges non courantes. Impôt sur le résultat, et voilà le résultat. Le résultat, bien sûr, est pour faire l'équilibre entre les charges et les produits. On a un bénéfice, là, qu'on le côté, bien sûr, des charges. On a une perte, on le côté des produits. Et voilà ici les produits d'exploitation, les produits financiers, ainsi que les produits non courants. C'est bon? Voilà un ensemble d'informations concernant les charges. Donc, qu'est-ce qu'on a? Parmi les charges figurent des dotations d'exploitation aux amortissements de l'immobilisation non valeur. شنو كنقولوا؟ إلا سمعنا amortissement de l'immobilisation en non valeur عرف هذاك l'amortissement c'est une charge non incorporable. واللي ما شافش اللي ما كيعرفش شنو هما لي charges non incorporable راه عندنا يعني درناهم في لي فيديو اللي هما دازو نحاول واحد يحاول انه يشوف هذوك لي فيديو. اوكي des dotations d'exploitation ou provision pour dépréciation. قلنا une fois كنسمعوا provision pour dépréciation c'est une charge non incorporable. يعني هذه deux charges ce sont deux charges non incorporables. Des charges de l'exercice 2018. حنا فين؟ حنايا في l'exercice 2019. Nous sommes dans l'exercice 2019. يعني ملي كيعطيونا charge de l'exercice 2018 يعني كيتسموا لنا هادو des charges des exercices antérieurs. Des charges des exercices antérieurs. La même chose, les charges des exercices antérieurs font partie des charges non incorporables. يعني عندنا دابا لحد الساعه 3 ديال les charges non incorporables. عندنا هنايا une dotation d'amortissement de 45 000 dirhams constatée sur un matériel de transport. يعني واحد matériel de transport سجلنا ليه واحد l'amortissement ديال 45000. قال لنا لا شارج ديزاج كوريسبوندونت يعني لا شارج ديزاج كوريسبوندونت لهذا الماتيريال دو ترونسبور 40000. بمعنى شنو هنايا؟ شنو قلنا لي شارج ديزاج؟ لي شارج ديزاج هما لي شارج اللي غنديروا لهم اللي يعني اللي غادي نديروا لهم لا سبستيتيوسيون ياك؟ يعني ماشي لي شارج ديزاج هما غنديروا لا سبستيتيوسيون يعني كاينين دي شارج ا سبستيتيي غادي نبدلوهم. باش غادي نبدلوهم كنستعملوا هاد لي شارج ديزاج. كنستعملوا l'étalement ديال l'étalement substitué par exemple par les provisions et les charges abonnées ou l'abonnement des charges. بمعنى هنا شنو تنقولوا هنايا؟ حنا مسجلين في لي زامورتيسمون مسجلين 45000 يعني انا قلنا هذا سي ان امورتيسمون كالكولي ان امورتيسمون اللي هو جوريديك ليغال يعني حنا كنديروا bien sûr la valeur d'entrée fois l'autre عطاتنا 45000 mais l'amortissement réel اللي حسبناه اللي هو économique واللي هو réel seulement 40000 dirhams. C'est-à-dire je dois substituer خصني نبدل 45000
نبدلها ب 40000 هذه هي لا شارج غيال يعني لامورتيسمون غيال. وعندنا هنا لي كابيتو بروبر سالب اون فوا سمع لي كابيتو بروبر عارف راه بغاو يدوا لينا على لي شارج supplétives. Voilà, عندنا 5 مليون 400,000 5 مليون 400 000 dirhams et le taux du marché financier c'est de 10%. La première question, calculer les charges de la comptabilité générale. دابا حنا الا جينا على لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال صافي غادي نجمعوا هادشي كامل من الفوق ونجمع هادشي هو ياك يعني وغنقول هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال مي كنهضر على لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال au sens de la comptabilité analytique. شكون هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال بالنسبه لا كونطابيليتي اناليتيك. لا كونطابيليتي اناليتيك شنو كتقول لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال؟ غنجيو نحيدو هاد الجوج هادو معاه كنحيدو هاد لي زاشا ريفوندو ونحيدو هاد لي زاشا كونسومي هاد جوج خلاص عندنا غير لي زاشا كونسومي ونجمع كلشي دابا نجمع كلشي هذا هما لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال. حيد لي زاشا ريفوندي اي لي زاشا كونسومي يعني غنبداو باوتر شارج اكسترن لو مونطون ديالها امبو اي تاكس charge de personnel autre charge d'exploitation dotation d'exploitation charge d'intérêt perte de change, autre charge financière, dotation financière, VNA, valeur nette d'amortissement des immobilisations cédées, subvention accordée, autre charge non courante, dotation non courante et impôt sur le résultat. Et impôt sur le résultat. هما اللي درناهم في هذا لو طابلو هنايا. La solution de l'exercice numéro 3, charge de la comptabilité générale. Voilà, les charges de la comptabilité générale. Mais autre charge, c'est l'impôt sur le résultat. Mais autre charge, mais دخلناش les achats, يعني من autre charge externe, c'est l'impôt sur le résultat. C'est bon? La deuxième question, calculer le montant des charges non incorporables. Le montant des charges non incorporables. Ce que nous avons les charges non incorporables, اللي عندنا هنايا. Bien sûr. اولا الى جينا لهنايا بالنسبه لي شارج نون انكوربورابل عندنا بعدا 7000 امورتيسمون دي لي زيموسيون نون فالور 7000 عندنا لي بروفيزيون بور ديبريسياسيون 4000 عندنا 68000 ديال لي شارج ديال لي زيكزارسيس انتيريور هادو بعدا بثلاثه ونجيو نطلو هنايا في لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال واش عندنا دي شارج non courantes. واش عندنا دي شارج non courantes. هاد لا بارتي كامله من لا في ان ا حتى الدوتاسيون non courantes من لا في ان ا حتى الدوتاسيون non courantes sont des charges non courantes. هادو تا هما non incorporables غادي نحيدوهم. وحتى l'impôt sur le résultat c'est une charge non incorporable. وإلا شلناهم هنايا في لا سوليسيون voilà les charges non incorporables. Dotation d'exploitation aux amortissements de l'immobilisation en non-valeur. Dotation d'exploitation aux provisions pour dépréciation des créances douteuses. 4000 وهذه راه déjà 7000. Les charges des exercices antérieurs 68000 وهذا هما هاد لا في ان ا ها هي 26660 ما عندناش لي سيفونسيون وعندنا لي زوتر شارج نون كورونت 8360 ما عندناش هاد لي دوتاسيون نون كورونت aux amortissements et aux provisions voilà tiré وغنجيو نقصوا حتى لامبو sur le résultat يعني كفيكم اننا نكونوا عارفين شكون هما لي شارج نون كورونت راح ديجا شفناهم في لي فيديو اللي دازو فوالا لي شارج نون انكوربورابل. اشنو غنجيو نديرو دابا في لا كيسيون قال لك calculer le montant des charges incorporables. Calculer le montant des charges incorporables. شكون هما لي شارج incorporables؟ دونك حنا شنو درنا دابا؟ on a calculé les charges de la comptabilité générale et on a calculé les charges non incorporables. شنو كنعرفوا؟ إلا شدينا لي شارج de la comptabilité générale حيدنا منها لي شارج non incorporables غادي يبقاو لنا ديك الساعة لي شارج incorporables. إلا شدينا لي شارج de la comptabilité générale حيدنا منهم لي شارج non incorporables غادي يبقاو لنا لي شارج incorporables. ونجيو لهنايا لي شارج incorporables ها هما. ديجا عندنا لي شارج de la comptabilité générale هما اللي كنا حسبناهم في السؤال الاولاني 4,931,320.
نقصوا منهم لي شارج، نخليو هاد لي شارج ديزاج هما الاخرانيين، نقصوا منهم لي شارج نون انكوربورابل، نقصوا منهم لي شارج نون انكوربورابل 336880 هما اللي حسبناهم هنايا النيت، هما اللي حسبناهم هنايا. ونجيو دابا لي شارج ديزاج، نجيو دابا لي شارج ديزاج. اشنو عندنا؟ إلا لاحظنا هنايا في هاد لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، وإلا جينا لهاد الدوتاسيون ديكسبلواتاسيون، هاد لا دوتاسيون اللي هي 217160، شنو قالوا لينا؟ راه فيها واحد الماتيريال دو ترونسبور مسجلين ليه تماك واحد لامورسمون ديال 45000، مسجلين ليه واحد لامورسمون ديال 45000. شحال لامورسمون ديالو اللي خصو يكون؟ لا شارج ديزاج غير 40000. سو كيفاش خصني نجي ندير؟ هادوك لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك، لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، نقص منهم 5000 ياك، باش نوليو ننزلو من 45000 ننزلو نبقاو مسجلين غير امورتيسمون ديال 40000، وهي اللي جينا درنا هنايا شارج ديزاج موان 5000، نقصو 5000 من لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، ونزيدو نقصو منهم لي شارج نون انكوربورابل. Voilà les charges incorporables. Voilà les charges incorporables. سؤال اللي من بعد calculer les charges supplétives. Les charges supplétives. كنا عندنا جوج، يعني بصفة عامة عندنا جوج، la rémunération de l'exploitant et la rémunération des capitaux propres. La rémunération de l'exploitant et la rémunération des capitaux propres. ونقلبوا هنا في l'exercice، شنو عندنا في l'exercice؟ Donc les capitaux propre de la société s'élève à 5 400 000 dirhams. Le taux du marché financier est de 10%. Long. Donc, je avons une seule charge supplétive, il y a la rémunération des capitaux propres. On va dire les charges supplétives. Charges supplétives, donc c'est rémunération théorique des capitaux propres. Rémunération théorique des capitaux propres. On dit 5,400,000 10%. لأن هاد لي دوني بغيناهم سنويا، سنة يعني في العام 540,000 فوالا لي شارج سيبليتيف. فينالمون شنو قالوا لنا في لا كيسيون؟ لا كيسيون اللي من بعد لو مونطون des charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Le montant des charges de la comptabilité analytique d'exploitation. عندنا كاع لي دوني، عندنا لي شارج انكوربورابل ها هما، وعندنا لي شارج سيبليتيف. يعني شكون هما لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك ديكسبلوطاسيون؟ بحال دابا حنا غاديين مرحله بمرحله، حسبنا لي شارج دو لا كونطابيليتي جينيرال، حيدنا منهم لي شارج نون انكوربورابل، حصلنا على لي شارج انكوربورابل، لقينا لي شارج سيبليتيف، يعني غنزيدوهم على بعضياتهم باش نحصل على لي شارج، باش نحصل على باردون هنايا كنهضروا على لي شارج دو لا كونطابيليتي اناليتيك d'exploitation. Donc on parle des charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Mais chez les charges supplétives, il y a les charges de la comptabilité analytique d'exploitation. Je vous d'abord les produits incorporés. La question suivante, le montant des produits incorporés. حنا كنا ديجا هضرنا حتى ملي كنا كنديرو في لي فيديو، ما هضرناش على لي برودوي انكوربوري و بيان نون انكوربوري، هضرنا عطينا غير الوقت لي شارج. شكون هما لي برودوي انكوربوري؟ لي برودوي انكوربوري شوفوا لو بوست 711 vente de marchandises en l'état, le poste 712 vente de biens et services produits et le poste 713 713 variation de stock. 711 712 713 هادو هما لي برودوي incorporés. Le reste de la classe 7 sont des produits non incorporés. On joue l'exercice d'Yanna. Voilà les produits incorporés. Les produits incorporés. Vente de marchandises, yes, 711. ما عندناش. عندنا les ventes de biens et services produits. هاد le montant. Et la variation du stock. نحطها بالإشارة ديالها، كانت موجبة نحطها موجبة، كانت سالبة نحطها سالبة. يعني عندي هاد جوج هما les produits bien sûr incorporés. Les produits incorporés هما les ventes de biens et services produits. Le montant اللي عندنا في le CPC ديالنا. هنايا la variation de stock de produits. Voilà. تا هو le montant اللي عندنا في CPC غتسمى لنا les produits non incorporés. Dernière question شنو هي؟ Les produits non incorporés. Les produits non incorporés. وغادي نجيو
Le reste de la classe 7 كاملة غنزل من immobilisation produite par l'entreprise pour elle-même ونبدا نازل كلشي هادشي كامل نزيد عليهم لي produits financiers نزيد عليهم لي produits non courants غادي نهضروا على produits non incorporés le reste de la classe 7 c'est bon donc les produits incorporés les produits non incorporés c'est le reste voilà le total des produits non incorporés c'est bon donc بهذا الشكل غادي نكونوا سالينا l'exercice numéro 3 وسالينا معاه حتى لا série ديال هذا le premier chapitre bon ديما كنقول لكم bien sûr on va continuer يعني bien sûr les vidéos prochaines inchallah نحاولوا avancer pour les chapitres suivants merci pour votre attention bien sûr à la nouvelle vidéo inchallah essayez de partager la vidéo et pour ceux qui n'ont pas encore abonné معنا مرحبا بكم في la chaîne ديال فهمي محمد et merci الى اللقاء